pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Naimbag nga orasmo, Romel Barok. Oh, dakayo met gayam, Nanay Elvira. Ania ti gatangenyo? Ay, adu a, Barok. Ikkannak iti keso, ibap, mantika, ketchup, ken dadduma pay. Adtoy ti listaan. Inlistak amin ditan. Makaammokan a mangkita, wen? Oh, sige, Nana. Mabiit laeng ngarud a, ta igasaganak dagiti nakalista. Sige laeng, Barok. Okay, wait a minute. Nalinis kadi a kanen dagita, Auntie Elvira? Ay, ti kayatko a sawen, dagiti ginatangtayo ken ni Mang Romel. Ket wen, apay koma ngay a saan, ket no isu met ti ar-aramatek nga aglutluto idiay karinderia. Awan pay met nagreklamo a nagsakit ti tianna. Ken maysa, talaga a ditoy ti pakagatangan kadagiti nalalaka a grocery. Oh, adtoyen dagiti kasapulam, Nana Elvira. Ay, agyamanak, Barok. Ay, wen gayam, kaano ngay ti expiration dagita? Ti keso ken ibap, idi pay napan a lawas a nag-expire. Ti met tomato sauce ken dagiti dadduma pay, ka-expire na laeng. Mabalin pay amin dagita, Nana. Mabalin pay ngarud dagitoy. Wen, Nana, 100%. Apay ngay nga awan label na dagiti lakom, Mang Romel? No adda label na, ket maammoanan dagiti gatang nga expire ti gatangenda. Toy lata ti ibap. Siguradoka nga ibap daytoy, a? Awan met ngamin inkabilmo a pakailasinan. Wen, Nana, sigurado, a. Auntie Elvira. Apay kadi, balasangko? Siguradokayo kadi a safe dagiti ginatangtayo ken ni Mang Romel? Ket no puro expired met gayamen dagidiay? Ammom, Dayan, kunkunada laeng dayta nakakabil nga expiration. Kitaem toy keso. Mabalinmo latta a kanen, basta saan pay a nagbuot ken saan pay a naangot. Ngem, Auntie. Daytoy met ibap, mabalin pay, basta awan pay lati ti nakaikargaanna. Kasano no maammoan dagiti gumatgatang kadakayo nga expired gayamen dagiti ar-aramatenyo, Auntie? Ay, saandanto a maammoan. Malaksid a no sika ti mangibaga. Ah? Ay, Dayan, ita a panawen, masapultayon ti agbalin a praktikal. Ay, gumatangak man iti lakom nga spaghetti, Mare Elvira. Ken dua ditoy palabok. Sige, sige, ay, mabiit laeng, Mare. Ahap. Aw, sika ngay met, Froilan Barok, ania ti ordermo? Sagmamano itayen ti lakom a pansit, Nana. 20 pesos laeng, Barok. Dayta ngay palabok? Parehas, Barok. 20 pesos met laeng. Ay, kaduan a lako ni Mare Elvira ket 20 pesos ti maysa nga order. Kas koma iti spaghetti, pansit, sopas, ken dayta lugaw. Ah, kasta kadi, Nana Mabel? Wen. Naglaka metten. Talaga a nalaka dagiti lakok, Barok. Tulongko met laengen a kadagiti gumatgatang nangruna kadakayo a kabarangayak. Isu ngarud a ditoy ti kanayonko a paggatgatangan, ngamin, sulit ti baybayadko. Nalaka la ngaruden, nalinis ken naimas pay. Ay, nawaw. No kasta ket, agbalinak met ngaruden a sukim, Nana Elvira. Ay, ket wen a, Barok. Ania ngarud ti gatangem? Ikkannak man iti dua nga order dita pansit. Dua nga order met laeng dita palabok. Okay. Ken nayonam metten iti dua nga order iti sopas. Areglado, suki. Oops. 5, 6, 7, 8, 10, 20, 30. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, nakaadukan sa manen a, Auntie Elvira. Ay, wen a, balasangko. Ay, manayonan manen ti urnongko iti bangko no kastoy laeng. Ay, nawaw. Ti sueldom ngay? Alaem kadin? Ay, saan pay, Auntie. Total, libreak met amin ditoy balayyo. Urnongek ti sueldok, ta ipaw-itkonto idiay probinsia. Sige, awan parikut iti dayta. Inayonko pay laeng ngarud nga ibangko inton bigat. Ibagam laeng no alaem, ta sakto i-withdraw. Wen, Auntie. Pansit! Lugaw! Sopas! Gumatangkayon, mga suki! Malaksid a nalaka, nalinis ken naimas pay ti lakomi. Gumatangkayon! Adtoyen ti kalluto a pansit, Auntie. Naimas daytoy, ta adu ti natengna. Ala, ala, inayonmo ditan, balasangko. Kalubam a naimbag tapno saan a serken ti ngilaw, amangan no dida kayat a gatangen no adda makitada a ngilaw. Wen, Auntie. Oops. Adayta, Auntie. Naiballeskon. Tay nga spaghetti, nalutom kadin? Wen, Auntie, nakasaangen. Mabiit laengen daydiay. Nasayaat met ngarud no kasta. Sigurado a maibus manen ti lakota ita, Dayan. Sigurado dayta, Auntie. Agbantayka pay laeng ditoy, wen. Ta mapanak manen gumatang kadagiti kasapulanta a pangrekado para iti ilutota manen inton bigat. Iti kadi manen ayan ni Mang Romel ti paggatanganyo, Auntie? Ay, ket wen a, sadino pay koma ngay? Maymayat idiay ta nalaklaka dagiti lakona. Nangina unay no mapanak kadagiti grocery. Dakayo a ngarud, Auntie. Wen, maymayat ti gumatang iti nalaklaka tapno darasta a makaurnong, balasangko. Wen met ketdi a. Ala, panawankan ditoy. Mapanakon, ta diak ket maladaw iti papanak. Amangan no adunto manen ti tao idiay palengke. Sige, Auntie. Dikay agdanag. Siakon ti makaammo ditoy karinderia. Nay, nasapakayo ita a, Nana Elvira? Ay, wen, barok. Talaga a sinapak. Ta amangan kunak no adu manen ti tao inton madamdama. Apaghusto laeng met ti sasangpetyo, Nana. Awan pay unay ti tao. Ania ti gatangenyo? Daytoy, barok. Inlistak aminen dita. Ha? Mabiit laeng ngarud a. Ta alaek amin dagitoy, Nana. Sige, barok. Ket kas iti sigud wen, the lower the price. Ay, nawaw. Wen kadi, Nana. No problem. Basta dakayo. Okay ngarud, barok. Ket ita pay laeng, agyamannakon. Awan aniamanna, Nana. Adda kadi pay lakom a merienda, Mare Elvira? Ay, wen, Mare, adda pay met. Ipapaibusko laengen ti pansit. Alaem ketdi aminen. Iti kasta, makainanakami metten ken ni Dayan. No kasta, naibusen ti lakoyo? Wen, last daytoyen. Isu a gulpiemon, Mare, tapno hayayhaykami metten. Ay, nawaw. Hayyahay, kunam met a. Ngem, talaga a bilibak met iti lakom, Mare. Mabili. Nagbiit a maib-ibus. Ay, la unay a, Mare. Talaga a kasta no nalaka ken naimas ti lako. Kasano, isupotko kadi aminen daytoy ta alaemon? Wen, Mare. Mabiit laeng ngarud, Mare. Aw, adda ita. Naikargakon iti supot. Adtoy met ti bayadko, Mare. Agyamanak, Mare. Awan aniamanna, Mare. Ne, sobra met toy intedna. Ha? Ay, bay-amon. Isu pay a mainayon iti urnongko. Husto kadi met laeng ti imbayadko, Mare? Ay, wen, Mare, husto. Sige ngarud, Mare. Mapanakon, ket agyamanak manen. Awan aniamanna, Mare. Sige, agan-annadka iti dalanmo, a. Agsublikanto manen inton bigat. Wen, Mare. Ay, nawaw. Ay, naipaibusko la ngaruden ti lakok. Adda pay bonusko. Nagganasen. Di pay kadi naluto ti lutlutuem a sopas, Dayan? Itay pay dayta, a. Ay, mabalinen daytoy, Auntie. Ikkak laengen iti ibap. Ala, agawaam ngarud ta nay, naibusen ti nakadisplay idiay ruar. Auntie Elvira, mabalin pay ngata daytoy ibap? Naglati metten ti latana. Nan kitaek man. Ay, iti nasayaat, lukatam ta kitaem no mabalin pay. Usarem ti can opener. Sige, Auntie. Mabiit laeng ngarud. Oh, adda ita. Nalukatakon. Ay, mabiit laeng ta ramanak. Mabalin pay dayta. Sige, ikabilmon iti sopas. Ngem, Auntie, kitaem ti kulayna, oh. Kasla agyelyelo metten. Saanen a puraw. Talaga met a kasta. Agyelo ti ibap. Ala ketdin, ikabilmon ta nay, ag-alas 10-en. Sigurado nga adu manen ti tao inton madamdama. Oras ngaminen ti panagmemerienda. Nana Elvira! Nana Elvira! Nay, apay, Alain, agdardaraska met. Kasla adda itartarayam. Apay, adda kadi napasamak? Ni Froilan, Nana! Aw, apay ni Froilan? Na-food poison! Ha? Ket ti kunada, ti kano ginatangda a lakom ti makagapu, Nana. Auntie Elvira! Auntie Elvira! Luktanyo koma ti ridaw! Ni Dayan daytoy! Apay kadi, Dayan? Kasla mabutbutengka met iti kasta, langam. Nadamagyo kadin? Ti ania? Adun ti napan nagreklamo idiay barangay gapu iti food poisoning. Ania? Irekreklamoda ti sopas nga inlutotayo itay. Isu kano ti makagapu no apay a na-food poison-da. Simmakit kano ti tianda idi nalpasda a kinnan ti sopas a ginatangda iti karinderiayo. Ay, awan basolko iti dayta. Ania? Sika ti nagluto, isu a sika ngarud ti agsungbat. Ania? Ngem, nalinisak nga agluto. Ammoyo dayta. Dakayo ti akimbasol. Ngamin, agus-usarkayo kadagiti expired a pangrekado. Ay, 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 ay. Dinak man balbaliktaden, sika, Dayan. Ket pudno met, saan kadi? Dakayo ti puon ken makagapu daytoy a parikut. Saan a siak. Mari Elvira! Mari Elvira! Rummuarka dita! Ay, nawaw, apay, ania ti parikutmo, Mari Mabel? Sika ti parikut! Sika ti parikutmi, Elvira! Apay ngamin aya? Isu gayam a nalaka dagiti lakom, ta expired dagiti us-usarem a rekado dagiti lakom. Ay, ay, dika man agsasao iti kasta, Mare. Awan ammok kadagiti ibagbagam. Oho! Simmuko itayen ni Dayan. Inaklonna ti amin a sika ti akingapuanan ti food poisoning ditoy barangaytayo. Oho! Saan a pudno dayta, Mabel. Ania? Daddadaelennak laeng ni Dayan gapu ta palpak ti inkastana a nagluto. Ania? Isu ti makagapu iti pannaka-food poison-yo, saan ket a siak. Naimbag nga orasyo, Nana Elvira. Ha? Pulis? Kayatdakayo nga imbitalen idiay presinto tapno maimbestigaran ti napasamak a food poisoning a nagtaud kano iti karinderyayo. Ha? Sige, sir. Ikulongyo dayta a babai. Baketan nga awan konsensiana. Sigun iti balasang a kaduayo iti karinderya, ha, nana? Gumatgatangkayo kano kadagiti expired a lako nga isu ti us-usalenyo a pangrekado kadagiti ilaklakoyo. Hustoak kadi, Nana Elvira? Ay, kua. Hustoak kadi? Wen, sir. Ha! Apay ngay nga al-alamidenyo ti kasta? Ammoyo met a mabalin a makadadael iti salun-at ti pannangan kadagiti expired. Ay, kua, sir. Nalaka ngamin. Isu nga isu met ti gatgatangek. Ta no gumatangak iti baro, sigurado a nangina. Di ket maapektaran met ti negosio. No kasta, napatpateg ngarud ti negosioyo, ngem ti salun-at ti kaaduan. Kasta kadi? Ay, saan met nga iti kasta, sir. Ammoyo kadi a patong-patong a kaso ti sanguenyo gapu iti daytoy nga inaramidyo? Ania? Ay sus, sigurado a dakkel ti gastusenyo. Ngamin, masapul a bayadanyo dagiti tao a naospital gapu iti pannaka-food poisonda. Naawatam? Sarado itan ti Elvira's Carinderia gapu iti panaglabsiangna iti health and sanitation food safety laws iti pagilian. Dayta ti rumbeng iti dayta a karinderia, sir. Husto met a, tapno awanen ti sabali pay a mabiktimana. Wen ngarud a, manloloko dayta a baket. Gunggonana! No immayka ditoy tapno umaynak singiren iti sueldom, pasensiakan ngem awan ti maitedko. Ammom met a nagsaran ti karinderia. Ilakok metten toy balayko, ta isu ti pagbayadko kadagiti customer a naapektaran gapu iti inaramidta. Auntie. Ti met urnongko, isu ti pinagpiansata a dua. Immayak, saan a tapno umay agsingir. No di ket umayak agpakada ta agawidakon idiay probinsiami. Kasta kadi? No maipapan met iti sueldok, bay-anyon daydiay. Saan a bali a diyo ited. Ay, pakawanennak koma, Dayan. Pati sika, nairamraman iti kalokuan nga inaramidko. Dikay madanagan ta napakawankayon, Auntie Elvira. Ket sapay koma ta agbalin nga adal daytoy kadatayo. Pudno gayam a talaga ti kunkunada a karma. Nalabit a daytoyen ti karmak gapu iti inar-aramidko kadagiti padak a tao. Awan met laeng serserbi dagiti naipundarko, ta in-inutda met laeng a napukaw. Ti karinderia, ti urnongko a kuarta, kangrunaan iti amin, ti balayko. Ay, ania kadin daytoy a napasamak kaniak, Diosko? Pakawanennak koma. Pakawanennak kadagiti adu a nagbasolak. Pagbabbabawiakon dagiti saan a nasayaat nga inar-aramidko. Palimos, Apo. Palimos. Mangtedkayo man a, uray pangkaanko laeng. Maasiankayo koma iti kas kaniak. Palimos. Mare Elvira, sika kadin dayta? Mare Mabel. Ay, wen, Mare, siak ngarud. Isu met la gayam a nagpukawkayo idiay lugartayo, ta addaka metten ditoy nga agpalpalimos. Nalabit a daytoyen ti karma kaniak gapu kadagiti saan a nasayaat nga inar-aramidko, Mare. Pasensiakan a, Ta maysaka kadagiti nairaman iti kalokuan nga aramidko. Sapay koma ta mapakawannak, Mare Mabel. Ay na, awanen daydiay, Mare. Lipatentan ti napalabas. Ay, wen gayam, amangan no kayatmo ti sumurot kaniak idiay simbaan. Mabalindaka a tulongan idiay, Mare. Ha? Kasaritak dagiti maseknan idiay tapno maipaayandaka iti tulong. Ay, sige man ngarud, Mare. Mayatak iti dayta. Ket ita pay laeng, agyamanakon. Ket, kumustaka ngay met ditoy simbaan, Mare Elvira? Nasayaat met, Mare. Dakkel ti naitulong ti simbaan kaniak. Nangruna kada Father ken aminen dagiti maseknan ditoy. Malaksid nga addan trabahok, adda payen pagnanaedak. Ket bigbigek nga utangko a naimbag a nakem amin daytoy kenka, Mare Mabel. Agyamanak unay, ta no saan a gapu kenka, amangan no agingga ita, ket addaak pay laeng idiay kalsada nga agpalpalimos. Awan aniamanna, Mare. Ti napateg, addan pagnaedam. Siak ketdi a ti rumbeng nga agyaman kenka. Ngamin, kamaudiananna, nakaamiriska met laengen. Kangrunaan ti amin, nagbalbaliwkan. Ket sapay koma ta dimon sublian ti madi nga aramidmo, Mare. Saanen, Mare. Diakon aramiden. Gapu ta panangluko daydiay iti pada a tao. Nagbabawiakon ti kasdiay nga inar-aramidko, Mare. Ay, nawaw! Dika agaramid iti banag nga ammom a pakaisagmakam iti udina. Ngamin, awan sansantoen ti karma. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.